Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, aḥric amezwaru ara d-nawi di tṣebḥit akini, dɣa di tṣebḥit, llant tmura anda taṣebḥit, llant tmura n wid i d-ittwalin d tameddit. Aql-aɣ d tameddit n wass, ass-akini, wass n ssebt, d akini, deg Tizi Uzzu, srid seg Tizi Uzzu, ad d-nawi kra n yisallen yeɛnan tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akken diɣen ad d-nawi kra n yisallen icudden ɣer yidles, ɣer tmetti, d wayen nniḍen. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad teqqimem yid-neɣ, ad tessiwlem, ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-tawim awal ula d kunwi ɣef wayen ifi d-nhegga leqdic-akini, neɣ srid-akini, xas yeɛni la qualité de l'image drus kan, meɛna ayakini ɛla jal les équipements-nneɣ, c'est des équipements d'amateurs, mais nebɣa ad nexdem un travail de professionnel, yernu tettwalim-t-id, mačči yiwen, mačči sin yettwalin leqdic-akini, anda d-ittili, nettawi-d ayen nezmer, nezmer ad nɛiwed la qualité de l'image, meɛna iḍerrun-d tiswiɛin kra iɛekkiren, la qualité de l'image tiswiɛin ad tefsed, tiswiɛin ad tqeɛɛed, ɣef waya nniɣ-as ad nseyyi les deux formules, la bande passante nseyyi nettregli-tt akkagi en direct. Ẓriɣ ayakini ur kent-teɛni ara akkit, kunwi l'essentiel ad twalim d acu i d-nhegga. Acu i d-nhegga? Nhegga-d ass-akini ɣef la JSK, nebɣa ad d-nini kan tarbaɛt uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, tuɣal-d ɣer la base-ines dagi Tizi Uzzu, mbeɛd azal n 4 ayyam neɣ 5 ayyam i d-tesɛedda di tama n Mizrana, anda temlal wid tt-iḥemmlen di Mizrana akked Tegzirt, Iflisen, akk lǧiha-agi n lebḥer, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Ihi tuɣal-d mbeɛd ayakini, mini stage-akini, i fi d-nnan belli yesɛa lfayda aṭas i ileɛɛaben, imi ad ten-tejbed cwiya f la pression daki, la monotonie, la pression i yellan daki la ville, d ayen lɛali, u diɣenni tqerreb ar wid tt-iḥemmlen, temlal-iten-id dihina di Tegzirt, anda llan ttawilat ɛla kulli ḥal, ɣef wayakini i ruḥen ar dihina. C'est une initiative i ɣur ibedd Mass Ɛaziz Xyal, d yiwen imḍebber n la JSK, ibedd ɣer temsalt-akini, u iban-d akkenni belli leqdic i d-yellan di tama-agi n Tegzirt iɛedda akken iwata. Ihi d waki d lexbar amezwaru. Lexbar wis sin, nenna-yas kan ad nuɣal imahat ɣur-s mbeɛd, ad nawi qbel ɣef, ad nuɣal ciṭuḥ ɣef wayen d-yellan dihina di Tegzirt, ttṣawer i d-yeffɣen, ladɣa leqdic iḍelli, ifuk dihina leqdic n la JSK di tama n Tegzirt s yiwet temlilit i d-yellan gar les espoirs n la JSK akked l'équipe senior, anda l'équipe senior i taggara d nettat i irebḥen 3 yiswiyen ɣer 1. D acu kan, uḥric amezwaru n temlilit-akini terbeḥ, mi qrib ad tfak la mi-temps i terbeḥ l'équipe espoir zdat imeqqranen, ruḥin-as, yekker-d ufrux ad yesselqeḍ baba-s. D acu kan, umbeɛd timlilit-akini, mbeɛd aḥric amezwaru-akini, taggara terbeḥ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, les seniors, rebḥen 3 yiswiyen ɣer 1. Et c'est tant mieux, bac akken ad yuɣal cwiya le moral i la troupe akkin, l'équipe akkin n la JSK, yettwalim d akken imi d-kecmen deg unnar taddart At Sɛid, di tama n Mizrana, ɛla ḥsab akken aɣ-t-id-nnan, akken i d-yewweḍ di ttawil n Taiwan. Ihi timlilit akkin, ihi, terra-d cwiya akk tuffɣa-akini, llant, tella une excursion, une randonnée ileɛɛaben dinna i lɣaba n Mizrana, anda diɣen nwala-ten feḍren-d yiwen restaurant ɣef ubrid, tfeḥcen akken qqaren akkenni, c'est tant mieux i l'équipe n la JSK, bac akkenni ad taf iman-is ar zdat, ncallah, d ayen i s-nettmenni. Akken teẓram diɣen ileɛɛaben rrif n lebḥer, akka ttṣawra akka tettwalim, rrif n lebḥer, sufella n ṛṛmel, lɣaci i d-yerzan ama dinna i lebḥer, ama d akkenni deg unnar n Mizrana, aṭas n lɣaci i d-itebɛen JSK, ḥemmlen JSK, nḥemmel-itt akkit. Ihi d wakini i d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, akka tettwalim d akini Ɛaziz Xyal, Nassim Ben Ɛebderreḥman, yestenyayen abalu-yin n la JSK, il est fan de la JSK, Crif Mellal ar deffir, ar tamayin, voilà, rzan ar dihina, d imezdaɣ, mlalen-d d imezdaɣ, voilà. Ata daki yettbin-d Ɛaziz Xyal ɣer tama tazelmaḍt, Crif Mellal ar tama tayeffust, i tlemmast yettbin-d Nassim Ben Ɛebderreḥman, d directeur général n la JSK. Voilà, donc, d tigi ttṣawra i d-tessufeɣ tlabt taywant n la JSK iḍelli i d-yeffeɣ wayakini. Ass-agi, qqlen-d ar dakini ɣer wennar umenzu n Nuvember, anda ttkemmilen leqdic-nsen. D acu kan, uqbel ad faken, uqbel ad uɣalen, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s, ma tebɣam, nella-d, imi d-wwḍen ar lestad, steqblen-ten-id s iḍebbalen, s yiwet lferǧa meqqren, u yenna-d awal, yewwi-d awal Mass Ɛaziz Xyal ɣef ɣef temlilit-agi-nni, ma tebɣam ad as-id-nsel, umbeɛd ad nebdu, wi bɣan ad d-yessiwel, ad nebdu, ad awen-d-nessemḥes ma yella wi d-issawlen, ma ulac ad nɛeddi, voilà, leqdic-nneɣ, ad s-id-nsel i Mass Ɛaziz Xyal, d acu i d-yenna ɣef leqdic-agi-nni i d-yellan di Tegzirt, ma tebɣam ad t-id-nesɛeddi, surfet-iyi kan dqiqa, voilà. Ɛaziz Xyal. Voilà, surfet-iyi kan. Aki d iḍebbalen. Yesteqsa-t Mass Salem Klari, d netta i iqeddcen leqdic-agi-nni, l'audiovisuel. Ẓriɣ kan ma yetteffeɣ-d mliḥ ṣṣut ɣur-wen, neɣ xaṭi. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut waqila, ad s-id-nɛiwed. Ad s-id-nɛiwed i ṣṣut n Ɛaziz Xyal. Voilà. Tura ad d-yeffeɣ normalement xir n wayagi-nni. Voilà. Ṣber dqiqa. C'est une très, très bonne initiative de rapprochement il y a la JSK, des supporters. Donc, c'est la grandeur de la JSK. La JSK, c'est plus qu'un club. La JSK, c'est un club. Akka, nesla-d i Ɛaziz Xyal d acu i d-yenna, nesla-d i kra n wayen d-yenna, tzemrem ad truḥem ad twalim di ttawil la JSK, ad twalim la vidéo-yakini, anda i d-yehder Ɛaziz Xyal ɣef temlilit-akini i d-yellan dihina di Mizrana, deg unnar n Mizrana. Tura ad nuɣal ar wayen nniḍen, ad nuɣal ɣer leqdic nniḍen. Leqdic nniḍen d ayen icudden ɣer le centre de formation n la JSK. Azekka ad d-tili yiwet tmeɣra tameqqrant di lǧiha n Lwad Ɛisi, anda ad d-rzun aṭas n yimḍebbren, aṭas n wid ara iqedcen, ara iɛiwnen le centre de formation akini, gar-asen Mass Isɛad Rebrab, i teẓram d aselway Cevital, président directeur général groupe Cevital, ad d-yerzu ar dihina, ad s-présenter le centre akini, ideg ad takebbanit-ines ad tɛiwen mliḥ asenfar akini akken ad d-yali. Donc, aṭas ara d-iḥeḍren, d-ḥeḍren wufrinen, les élus, d-ḥeḍren imḍebbren n l'administration, d-ḥeḍren aṭas. Lmuhim, la JSK tger-d tiɣri i waṭas n yemdanen, ma tebɣam ad d-twalim ayen l'invitation i d-texdem la JSK, présentation du projet de centre de formation de la jeunesse sportive de Kabylie au PDG du groupe Cevital, monsieur Issaad Rebrab. Alors, nnan-ak, à l'occasion de la présentation officielle du projet du centre de formation de la jeunesse sportive de Kabylie au PDG du groupe Cevital, monsieur Issaad Rebrab, la direction du club invite à cet effet l'ensemble des autorités administratives et élus locaux, ainsi que le président de la Ligue de football de Tizi Ouzou et l'ensemble des présidents du club de football de la wilaya, ainsi que l'ensemble des organes de presse écrite et audiovisuelle à assister dimanche 24 février 2019 à la cérémonie de présentation prévue à 10 heures sur le site du projet du centre de formation, sis à Oued Aïssi, akka d-tettwalim, donc, voilà, dinna ara d-yili wayakini, aṭas n wid ara d-yerzun, bla ccek, wayen ma yebɣa Rebbi ad nruḥ, nettmenni kan ad naf anda ara nstasyuni, parce que c'est une zone mazal ur tdéveloppe ara mliḥ, ad naf anda ara nelḥu, ad naf ttawilat, ncallah, heggan, ama nekkni, ama wiyaḍ. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as. Tura, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dakini, siwlemt-d, nekkni ad wen-nefk tagnit bac ad d-tawim ayen i tebɣam ɣef la JSK. Tettwalim nnumru dihina. Tzemrem diɣen, nniɣ-as kan, ma tebɣam ad d-tessiwlem. I tikkelt tamezwarut, ad wen-t-id-iniɣ, i tikkelt tamezwarut, ad nessexdem imahat Skype. Skype, ahat ar wanda ara d-tessiwlem, ttawil n Skype, ẓriɣ arma yettbin-awen-id mliḥ, Skype ar Kabylie News. Voilà, tzemrem ad d-tessiwlem ar Skype Kabylie News. Voilà, le profil-nneɣ c'est Kabylie News. Profil Kabylie News, umbeɛd dinna nezmer ad nekcem yid-wen s vidéo neɣ s tilifun, tzemrem ad d-tessiwlem Skype Kabylie News. Akken diɣen neḍmeɛ deg-wen ad trezzum, ma tebɣam ad twalim les informations n la région, dakini, ar le site-agi, www.toutizi.com. toutizi.com, tzemrem ad trezzum ar dakini, bac ad twalim lexbarat-akini i d-nettawi sya u sya. Donc, d wakini bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tura tzemrem ad d-tessiwlem. Ẓriɣ azgelli tessawel-aɣ-id temdakelt n tedwilt-akini, Amal di Lyon, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, Amal, ma tebɣiḍ ad mi-nessiwel d nekkni, ssiwel-d kra kan n ddqayeq uqbel ad nebdu tadwilt-akini, ma tebɣa ad d-tessiwel, ad d-tessiwel, xila, truḥ, voilà. Allô? Allô, atan ssawleɣ-am-in d nekkini, terjiḍ ad d-tɛiwdeḍ, ur d-tɛiwdeḍ ara. Maɛlic, maɛlic, merḥba yes-m a Amal, si Lyon, yak, i d-tessawaleḍ. Ala ɛeslama-m. Ça va, lḥemdullah. Amek akkit, est-ce que tetbeɛḍ akkit leqdicat i d-yellan n JSK ussan-akini? Oui, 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 oui. Tout à l'heure, avec Yves Hlata Rami, du coup, j'avais le temps, j'étais un coup d'œil, franchement, voilà, le stage, le match, les et tout ça. Oui. Franchement, ça va leur faire du bien, et ça change les idées, tout ça, tu vois. Absolument. D lɛali. Ben, c'est... Voilà. Ad awin cwiṭ lhawa n tmurt, yak d lebḥer, yelha. Bien sûr, ad beddlen cwiya, ad beddlen un peu de, d akken i Ce qui m'a fait vraiment plaisir, c'est le public, il est toujours là, tu vois, les vrais fidèles. Ah oui. D ṣṣeḥ. Wi ttruḥun-d qwan, qwan, qwan lɣaci i d-ttruḥun. Oui, oui. D acu ara d-iniɣ, iḍelli niqal l'équipe espoir qrib i teɣleb, teɣleb-itt aḥric amezwaru, la première mi-temps, teɣleb l'équipe senior. Niqal teɣleb-itt 1-0. Après, égalisé, bien sûr, rebḥen 3. Absolument. Aïe, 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 aïe. Daymen, suref-iyi Amal, c'est un problème i d-iḍerrun daymen, c'est un problème d'énergie. Tura ad d-uɣaleɣ ɣur-m, yella un problème iḍerru-yaɣ-id, c'est tlaci-yaɣ la batterie. Donc, surfem dqiqa kan, ad ken-ǧǧeɣ dqiqa, ttṣewwira-yakini JSK, le temps ad d-rreɣ timacinin akken ilaq. Voilà, ṣber kan dqiqa. Suref-iyi kan, donc, Amal, tura mi d-ɛiwdeɣ, yeḍra-yi-d un problème de batterie qui a lâché dihin le côté-ina nniḍen. Donc, ad d-nuɣal ɣur-s dqiqa, il va être relancé. Wa nkemmel lehḍra yid-m, wa nsel i wiyiḍ, win yebɣan ad d-yessiwel, ad s-id-nsel, aql-aɣ dakini, imahat, arma d leǧwayed n 7. Ad nɛiwed cwiya le système ixeddmen deg yiḍ, balak ad nexdem cwiya, ad nwali. Voilà. Waqila mazal ur tkupa ara la connexion. Allô? Allô? Ah, coupé. Ah, tḍerru daymen temsalt-akini n l'énergie. Voilà. Allô? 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 Ur d-tjaweb ara. D acu ɣef akka? Allô? Ad t-nɛiwed une dernière fois. Désolé, c'est un peu bricolage, mais Allah ɣaleb. Allô? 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 Voilà, oui, teqqel-d. Non, sɛiɣ un micro dihin, tettlaci la batterie-ines, ticki ara tt-sxedmeɣ aṭas, tettlaci la batterie, voilà, c'est pour ça. D'accord, c'est pas grave. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Amal, ihi, kemmel awal-im. Voilà, Maïd, voilà, Maïd, j'étais contente imi walaɣ acu n public, quand même, ça rassure même les joueurs. Ma walin akken les joueurs, ça va leur remonter le moral, ma walin akken comme quoi toujours les supporters, ils sont toujours là. Absolument, absolument, oui. Voilà, du coup, voilà, j'espère, Inchallah. Avec, je sais pas, avec la force comme ça, Inch'Allah, hein. Inchallah, Inchallah, pourquoi pas, bien sûr, d ayen i nettmenni. Voilà. En plus, même les joueurs, mais d'abord, je vous dis, ils sont optimistes. Ils ont la confiance, tu vois. Oui, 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 absolument. Non, bdan, ilaq ara ad agaden, ad leɛben un bon jeu, un beau jeu. Inchallah ad rebḥen. Ur ilaq ara ad s-inin, meḥsub ad agaden neɣ ad kukrun, ma yella, ilaq ad leɛben u xlaṣ, ad leɛben lɛeb lɛali, akken niqal i leɛben le début championnat-agi, niqal leɛben lɛeb normal, nnas rebḥen. Voilà. Donc, c'est Et même, il me semble même la pression, il ils ont senti la pression des supporters de la JSK. Du coup, même ils sont perturbés, tu vois, vraiment. Oui, oui. C'était perdu un petit peu, hein. Yetteffeɣ-iten leɛqel. Walaɣ-ten asmi yella Učči atan yeblisi, malheureusement. D acu i s-yeḍran i Učši? Yetteffeɣ-it leɛqel. Yebɣa, il voulait tellement bien faire, yettḍeggir-itt. Voilà. Netta, normalement, il doit se maîtriser, ad d-yawi le but normal. Voilà. Exactement, exactement. Eh ben, on leur souhaite bien sûr un bon retour et puis de très bons résultats, Inch'Allah, hein. Inchallah. Inchallah. Tanemmirt-im a Amal, merci mi d-tessawleḍ. Mreḥba, sslam-im. Surfeɣ kan iḍelli ur nexdem, c'est-à-dire j'ai des problèmes baynat pour gérer la situation, teẓriḍ, ixuṣṣ internet, et cetera, akkit. Donc, ur d-sɛeddaɣ ara le message-nni-inem. Voilà, tanemmirt-im. Aya, ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa, tanemmirt-im. Aya, ɛla xir. Donc, akkagi, tzemrem ad d-tessiwlem anda ma tebɣam tilim. Aql-aɣ dakini, balak ad neṭṭef ayma 6, ad d-nawit ɣef wayen yettilin sya u sya. Nekk ḥemmleɣ imi ara d-nexdem tadwilt akkagi. C'est l'occasion, nniɣ-as imahat ad nehder ɣef kra inaẓuren-nneɣ, axaṭer la JSK mebla inaẓuren txuṣṣ diɣen, hein? Laqen-as imferǧen-ines, les supporters-ines, akked diɣen laqen-as inaẓuren-ines, aṭas i yecnan ɣef la JSK, wa yecna taɣect d lɛali, tuli mliḥ, wa yecna akken yessen. Voilà, ata d Naṣer waqila i d-yusan. Voilà. Azul a Naṣer. Allô? Azul. Azul, lɛeslama-k, ça va? Amek i tettiliḍ a Naṣer? Ça va, alḥemdulillah. Ass-agi nniɣ-as ad nebdu yiwet, une émission ṣṣbeḥ-akini, rǧu-d kan ad kadreɣ l'image-inek. Voilà, balak même ad nbeddel l'émission akken i teggiḍ, ça dérange pas mal de gens. Amer teqqimeḍ akken telliḍ zgelli axir, yella l'éclairage. Tura akkagi, ça va pas que l'éclairage akka, ixuṣṣ akkagi. Akkenni c'est mieux. Akkenni c'est mieux. L'éclairage, sinon ur nettbin ara mliḥ l'image. Voilà, akkenni très bien. Akkenni c'est bon. Akkenni c'est bon. Voilà. Amek i tettiliḍ a Naṣer? Ça va, Dda Muḥ. Eh ben, alḥemdulillah, alḥemdulillah, imi telliḍ bxir. Tiqcicin-nni, ça va, elles vont bien? Alḥemdulillah. Eh ben, très bien, ad tent-iḥrez Rebbi. Amek i Luxembourg, amek i yettili? Ça va, Dda Muḥ, wellah, yeɛni, acu ara k-iniɣ, aql-aɣ nekkni weekend, Ouais. Nekkni nesɛa la routine yiwet a Dda Muḥ. Ssmana complète lxedma, après le weekend, ad nruḥ ad neqḍu. Oui. Ad neqḍu lxedma n ssmana, après ssmana, ad ntuffeɣ tiḥdayin, akka ad décompresser, support ma yella yiṭij, am sakin, ça va, yella yiṭij. Oui. Ah, c'est bien. Ma d ayen nniḍen, ma lḥedd, ad teɛref, nekkni, ma llant tibrikulat deg uxxam, ma yella kra, Ma ulac d rraḥa. Ma ulac rraḥa u xlaṣ. Oui, oui. Ma ulac d rraḥa, neɣ ma ulac, des fois, xeddmeɣ les exercices, qqarent les langues, Oui, oui, oui. Qqaren ara le français. Oui. Qqarent l'allemand, qqarent le luxembourgeois, alors, voilà, qqarent, Oui, d lɛali. Eh ben, d lɛali. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ akk ɣef la JSK, xedmen un stage dinna i Tigzirt, Mizrana, umbeɛd qqlen-d ass-akini ar dakini, ɛla kulli ḥal, azekka c'est centre de formation. Awi-aɣ-d d acu i tebɣiḍ fell-as akkit wakini. Wa, ass-akini, a Dda Muḥ, kan i ten-ssufɣen, nekk ad déjà ḥaǧa tamezwarut. Oui. Diɣen, même les supporters diɣen ad calmer, mi ara nwali nekk zdat-nsen, ur teqqan ara, diɣen ur xeddmen ara, ya leḥsab akken, parce que tikwal ttilin kra n sin neɣ tlata neɣ rebɛa, xeddmen s wal les supporters en général. Oui, oui. Alors, tlata-nni neɣ rebɛa, zemren ad xedmen, ad xedmen akka deg stade, ad xedmen, ad beɛden ccwalat, avec les résultats de ussan-agi kan ad twalaḍ sur quatre matchs, deux points, c'est pas bien pour la JSK. Absolument. Alors, akkagi mliḥ yelha, akkagi mi ffɣen, mi ffɣen ar tuddar, akkagi ad walin les supporters ar tuddar. En même temps, décompresser, mais j'ai remarqué belli même les joueurs-agi qui dayen ffɣen-d, akken nqar nekni, ffɣen-d deg vacances-nni, Absolument. Oui, oui. Yelha, yelha, diɣ Dda Muḥ, mazal lxedma, yewwi-d Rebbi, ala ma, yeɛni, keččini aql-ak journaliste, par rapport wiyaḍ, eh ben, ara twaliḍ les joueurs-agi, ad leɛben netta, les espoirs, les espoirs i yemarkin d imezwura. Yeɛni, ḥedd iqul, mazal lxedma. Mazal lxedma n l'attaque. Parce que mazal, parce que twaliḍ Dda Muḥ, parce que lukan markin les espoirs-agi, akka la 90 minutes, neɣ dayen, iruḥ le match. C'est vrai. Iruḥ le match, ɛni ad markin les espoirs, le premier, première mi-temps, waqil, la fin de la première mi-temps. La fin de la première mi-temps est égalisée. Voilà, voilà. Et imagine-toi, les espoirs, iruḥ akk le match, iruḥ match nul, almi d 80, eh ben, ad markin les espoirs, imi ara s-xedmen abarrage uksan-nni, ad selḥun aballon, ad awin 90 minutes, c'est-à-dire JSK rebḥen les espoirs diɣen. Walakin nḥeqer ara Dda Muḥ, ad nḥeqer, ma nḥeqer. C'est la deuxième équipe. C'est la deuxième équipe, la JSK. Exactement. En plus, Dda Muḥ, yeɛni des bons joueurs, am Ẓawci-nni, Kuk, ad markin a Dda Muḥ. Bien sûr. Ad markin, sɛan des bons joueurs, nekni, yeɛni, lukan d lebɣi, wa. Lukan d lebɣi, sɛan problème. Di l'attaque, ad yekcem yal, ad yernu yal lukan waḥed, sin. Nnan-ak yelɛeb iḍelli Kabari. Kabari yelɛeb iḍelli pour la première fois. Kabari, ouais, Kabari, ouais, voilà, voilà, yelɛeb. Yelɛeb, nnan-ak il a marqué, neɣ xaṭi? Imarka ara, mais yelɛeb, nnan-ak yelɛeb yiwen n lɛebd lɛali. Non, yeɛni tura nekkni ur t-nwala ara mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ur t-nwala ara. C'est un match, yeɛni tura ur nezmir ara fell-as ɣef lmatch-nni. Ala bac mi d-newwi, enfin, nekkni akken ṣṣeḥ, yeɛni, asmi d-newwi amesqam Fiston, ugadeɣ Rebbi, d netta le buteur la qualification Coupe d'Afrique. Imarki kan d Dda Muḥ, qualification Coupe d'Afrique. Netta d l'équipe nationale-ines. Ouais, ouais. T'imagines, aql-aɣ nekkni, atan imarki ḥaca quatre buts, waqil, neɣ bḥal akken. Ouais, ouais. Non, iban, ça dépend diɣen des coéquipiers-ines, hein. Ma yella. Justement, ma ad d-yini nesɛa problème a Dda Muḥ, yeɛni, kif d-yenna diri. Ibaluten ur ttawḍen ara les attaquants. Voilà, c'est ça. Ibaluten ur ttawḍen ara, yeɛni, kli, ad yaweḍ yiwen sur cinq. Absolument. Ma d la, un exemple, juste un exemple. Même cinq actions, ad yaweḍ ubalun yiwen. Ma ttawḍen rebɛa. Cinq mille. Ah, ya, ya, juste, Non, c'est la coupure akini gar les attaquants en pointe akked le milieu, mi ara d-awin le ballon, ur ssawaḍen ara, akka am učči asmi yella, ttezzin-as les défenseurs, ttezzin tiswiɛin tlata les défenseurs i ttezzin. Normalement, il libère l'espace i wiyaḍ. Oui, ils l'ont pas exploité malheureusement. Mbeɛd, ça a donné le résultat qu'il y a. Voilà. Eh ben, c'est-à-dire, l'attaquant qui est mort, lukan, si tu n'as pas ballon, si tu n'as chaque fois ballon, si tu n'as pas marqué, ça veut dire, نقص الساحة وأسكن ballon. ولا حبس، ولا حبس. Oui, oui. ولا حبس. Eh ben, c'est... Alors, xeddren, corriger ciṭuḥ le milieu de terrain offensif. Au moins ad tqeṭɛem ballon usawen. Au moins. Au moins, parce que nekkni le problème-nneɣ, les attaquants-nneɣ, ur sen-ttawḍen ara ibaluten. Même ballon, ad tafeḍ déjà yella yiwen zdat-s. Oui, oui. Mi ara d-imarki weḥd-s, neɣ ayɣer, yeǧǧi-d Rebbi, ur refden ara aqerru-nsen, leɛben, ad yettwali akk l'horizontal akken kima. Awa, akken ara yeṭṭef ballon, ad yettxebbir ballon-nni, awi-d amek ara yeddu. Non, normalement, ad yeṭṭef ballon, aqerru-ines i yigenni, ad yekkapti akk les joueurs, chaque joueur anda yella. Akken d imarki ballon-nni ad ttawḍen. Absolument. Oui, oui. Enfin, nekkni, on apprécie, c'est tout, hein, c'est pas, on n'a pas. Voilà, voilà, nekkni nehder-d, nekkni un point de vue kan, on influe sur rien. Voilà. Nekkni nettawi-d, on essaie de comprendre, pas gar-aneɣ kan, mačči, c'est pas, on cherche pas à influencer l'entraîneur, neɣ les joueurs, neɣ quoi que ce soit. Voilà. Nekkni nettmenni kan amek ara ddunt tlufa. Voilà. Yeɛni, les problèmes, on essaie d'éviter, les problèmes, ur nxeddem ara la polémique. Absolument. Ur nger ara la polémique. Nekkni tura, ma nwali lḥaǧa telha. Telha, ma nwali lḥaǧa tfuḥ, tfuḥ. Ça nous engage d nekkni kan. Voilà. Eh ben oui. Eh ben, très bien. Inchallah, ad rnun ad lḥun, ad ruḥen ar Iɛeẓẓugen, ad ruḥen daɣen ar Uẓeffun. D lɛali. Ad lḥun ciṭuḥ, si llufu, xas ad ttarran lǧiha-nni n Bgayet, akk uqbel. Voilà. Neɣ win Uẓeffun i ttawin ar Bgayet. Absolument. La région-nni akk d Msila, ma ruḥen parce que diɣ dinna, supporters n la JSK. Absolument. Ḥemmlen, tabaɛen mliḥ la JSK, tama-inna. Voilà, mačči kan ad ttɛaman kan dinna, la région-nni kan Tizi Uzzu. Absolument. Oui. Ana xedmen match récemment, ssmana i d-iɛeddan. Oui, oui. Oui, oui. Rebḥen, rebḥen 4-0. Rebɛa. Non, ils sont très forts, ṣḥab l'équipe espoir. Atan cagad d amuḥ i t-id-nniɣ, je préfère lukan ad d-yekcem, xas lukan ad d-yernu kra n sin dinna les espoirs, ad yelḥu, netta d, bien sûr. Netta, voilà, les seniors-agi, ad iwali, ad iwali. Absolument. Ad lḥal tefham. Mais je pense qu'il faut qu'il faut ad tt-yexdem, a Dda Muḥ. Inchallah. Walakin akka rebḥen kan s 4, a Dda Muḥ. Si rebḥen s 4, déjà, ẓriɣ acḥal akken i rebḥen 3-0, 3-1, rebḥen 3-0, rebḥen, xedmen match préparation. Netta d Bni Dwala. Wten-ten diɣen 4-0. Oui. Ils sont yeɛni, il faut ad iḥder ciṭuḥ. Absolument. Ils sont bien rodés. Oui, oui. Lḥan a Dda Muḥ, lḥan, lḥan, yerna diɣen, c'est un bon groupe. Oui. C'est vrai, classé le premier, waqil, les espoirs classés le premier. Oui. Mais quand même, yeɛni, sɛan awal akken qqaren, yeɛni, d'ici, neɣ ad sɛun awal-nsen, diɣ. Absolument. Et nous, c'est l'équipe d'avenir, hein. C'est l'équipe d'avenir. Il faut pas nxeddem lɣelṭat n zik. Il faut pas nxeddem, nettaǧǧa arraw n JSK ad ttruḥun Lmuludya, ad ttruḥun Paradou, ad ttruḥun am winna qqaren les deux frères, les gardiens, akk gma-s. Yiwen atan yessawaḍ, wayeḍ atan Milaḥa, gardien-nni, iruḥ yid-s. Gaya, Gaya, voilà. Ana kila i d-nwala, atan iṣubb-d Alger, atan tura Milaḥa, Milaḥa gma-s, atan yessaweḍ, normalement, wigi yegwala lukan yefka Sidi Ṛebbi, ana di la JSK. D ṣṣeḥ. Gma-s-nni ad d-rnuɣ, win ad d-leɛben yessaweḍ, axaṭer ẓriɣ yelha mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ah oui, hein, d'abord. Voilà. La Champions League, akken taḥqer Ṛebbi, Ṛebbi, très, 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 très bien. Nwala, neɣ Ṛebbi, iɣab lḥal. Iruḥ di tɛeṭṭel. Absolument. Tɛeṭṭel. Anta, ma tenni, i d-nnan Mulud, ya gardien, enfin, lḥal, qali bɣa t-yawi, Mellal, après, une petite supporter i t-id-yewwi, iqal netta ad yawi, ad yawi, Ouais, ouais. Contre le gardien, Mulud. Après, ẓriɣ acu yeḍran, akken supporter, après, il a mis ça, pour éviter des problèmes. Maɛlic. Nniɣ-ak-id akka, ttɛarif, bah. Voilà, alors, nekkni, ncallah, sya, sya, win yettaǧǧa ara les joueurs-agi mecṭuḥen, Absolument. Lefraḥ-agi mecṭuḥen, sya, sya, ad nexdem les contrats lɛali. Absolument. Il faut qu'ils s'en occupent de leurs enfants. Absolument. Tanemmirt. Nutni ara d-iskecmen iṣurdiyen. Absolument. Parce que les jeunes-agi, tura akken kan nɛeṭṭel, atan partout, les piscines, akk les contrats. Oui. Eh ben, les contrats, chaque contrat ara yexdem avec un club, c'est un pourcentage par année. Oui. Trebbeḥ l'équipe à cause de ça. Oui. Eh ben, merci à Nasser. Ad tavansi, ncallah, ar zdat. Voilà. Absolument. Absolument. Tanemmirt-ik, tanemmirt-inek a Nasser. Aya, au plaisir, ar azekka, ncallah. Ṣaḥa, slama. Ṣaḥa, merci. Merci Nasser, i d-yessawlen di Luxembourg. Ur ẓriɣ ma yetteffeɣ-d ṣṣut ɣur-wen neɣ xaṭi, ma yetteffeɣ-d tant mieux, ma ur d-yetteffeɣ ara, dommage. Voilà, normalement yetteffeɣ-d, y a pas de problème. Donc, wi bɣan ad d-yessiwel, yezmer ad d-yessiwel, en attendant, ad nɛeddi ar lmusiqa. Ur ẓriɣ ara Mulud waqila ad d-yessawlen. Xaṭi, non, ulac wi d-yessawlen. Ulac wi d-yessawlen, donc ad nettraǧu wi bɣan ad d-yessiwel, nniɣ-as kan uqbel ad nɛeddi ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad nɛeddi ɣer kra n yisallen n yidles, ad nuɣal ar yisallen n yidles, anda ad d-nawi ladɣa f inaẓuren, d acu i d-yeffɣen d amaynut, d acu i d-yeffɣen d amaynut sɣur inaẓuren. Ad nebdu, ad nebdu lpiston. Axdem ciṭuḥ lpiston, mačči d lpiston yelhan. Ad nebdu s uḥbib-nneɣ Yidir Bellali, i d-yessufɣen yiwen l'album, neɣ aḍebsi, iwumi yeqqar Tawka. Aḍebsi-agi d acu-t? C'est un slam. Le slam-agi-ni d tamedyazt, d tamedyazt s lmuziga ḥlawen. D tamedyazt anda i d-yewwi aṭas isefra yellan deg-s, 17 isefra, ladɣa asefru aɣezfan d win imi isemma Tawka. Tawka, umbeɛd rnan-d wiyiḍ, ruḥ akkenni, vraiment d yiwen l'album d lɛali ad t-id-taɣem, yettnuz dakini di temdint n Tizi Uzzu, wid yeznuzuyen akk les disques dakini di temdint n Tizi Uzzu, yella ɣur-s, il est bien affiché, ṭelbet kan Idir Bellali, Tawka, i s-isemma Tawka, lḥaqiqa, c'est un problème existentiel i t-id-yewwi, xas nniɣ-t-id, nniɣ-t-id, nɛerḍ-it-id ar daki yid-wen, nehḍer yid-s, xas llant leḥwayeǧ ur tent-wufqeɣ ara nekkini, meɛna Yidir Bellali yesɛa ul-is d azedgan, yettxemmim akken yettxemmim, yewwi-d isefra, i d-yewwi, yewwi-ten-id, ixdem-iten-id dans un slam, un slam, donc c'est de la poésie en musique. Donc, mbeɛd Yidir Bellali, ad nɛeddi ɣer wayeḍ, yessufeɣ-d Muḥsa. Muḥsa, waqila Muḥsa, neɣ HSA, yessufeɣ-d, akka tettwalim, aḍebsi akken umi isemma Wicqa, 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 teẓram amek, kul yiwen amek i t-yefhem. Donc, Muḥsa, Muḥend Saɛid, mebla ccek, yessufeɣ-d aḍebsi akkenni, Wicqa, Wicqa, voilà, c'est Wicqan, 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 akken qqaren, tagi d taɣect tajdidt, d taqdimt, netta yessufeɣ-d akkenni un album d ajdid. Dagi, tilufa n Si Muḥ Umḥend, les épreuves de Si Muḥ Umḥend, 18 poésies de Si Muḥ Umḥend, de 1845 à 1920, yesdukkel-iten-id akerma deg yiwen n l'album i d-yeffɣen ussan-agi diɣenni, d akkenni, di Tizi Wezzu, yella l'album akkenni, wi bɣan ad t-id-yaɣ, d isefra n Si Muḥ Umḥend, 18 yisefra ara d-tafem di CD-agi-nni i d-yeffɣen, l'album-agi i d-yeffɣen sɣur Akerma. Umbeɛd d akkenni, Yufitren, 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 Yelli ma fille chérie. Yelli ma fille chérie, wakini yessufeɣ-d ihi Yufitren, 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 neɣ Yufitren, d isem n l'artiste, ɛla kulli ḥal, yessufeɣ-d l'album akini i d-yewwin, imi isemma Yelli ma fille chérie, ma fille chérie, lmuziga, les arrangements d Ḥsen Bunṣer. Donc, tzemrem, wakini yeffeɣ-d d akini di Tizi Uzzu, tzemrem ad t-twalim. Ad nɛeddi ar Muḥ Aɣermiw. Muḥ Aɣermiw yessufeɣ-d l'album akini Tuɣac-nni, isemma-yas Tuɣac-nni, Muḥ Aɣermiw, ma tebɣam ad d-taɣem l'album akini diɣenni, d lɛali-t, ad twalim, balak wen-yehwi, wen-yehwu l'album-nni. Ad nɛeddi ar wayeḍ, dagi Ḥsen Ḥarruc. Ḥsen Ḥarruc yessufeɣ-d l'album imi yeqqar, nehder-d yakan fell-as, a yelli-s n taddart-iw teǧǧiḍ-iyi. A yelli-s n taddart-iw teǧǧiḍ-iyi, wakini d Ḥsen Ḥarruc i t-id-yessufɣen. C'est un album, yella diɣenni d akini di Tizi Uzzu, wi bɣan ad iwali ayakini, ad yaɣ l'album akini, ad iɛawen l'artiste akini. Donc, Muḥ Aɣermiw. Umbeɛd ad nuɣal ar Ǧamal Kalun, nehder déjà fell-as, wakini Ǧamal Kalun d yiwen unaẓur i yuklalen ad d-taɣem l'album-ines, les albums-ines akk d la musique lɛali, u d isefra lɛali yesɛan lmeɛna. Ǧamal Kalun i d-yessufɣen nouvel album, isemma-yas Gar yinzizen, nehder-d yakan i tedwilin iɛeddan fell-as. On insiste, on insiste, tzemrem ad d-taɣem l'album akini n Ǧamal Kalun, voilà, nebɣa ad d-nawi fell-as ayakini, ma tebɣam ad t-id-taɣem, Ǧamal Kalun. Kamal Aḥelwan yessufeɣ-d l'album Taflukt, Taflukt, mebla ccek, ça nous rappelle, mačči taflukt i ṣṣyada, icebba-yaɣ-id Rebbi, ayakini, ur t-nwala ara, yeɛni, mais neẓra Kamal Aḥelwan, Kamal Aḥelwan yettɣenni leɣna icebḥen, mebla ccek, yewwi-d ɣef wid i itteddun i teflukin, ad gezmen abrid, ad gezmen lebḥer, wa ad bɣun ad awḍen ar l'Europe, taggara iḍerru-yasen kra, iḍerru-yasen ayen ur ten-nettmenni ara i wiyaḍ, i leɛbad, i lmumnin, i wid akk iwumi d-ḍerrun, malheureusement, ttmaten i lebḥer d ilemẓiyen-nneɣ, c'est dommage, ayakini ur ilaq ara ad d-yini. Malheureusement, yettili-d. Donc, icebba-yaɣ-d Rebbi taflukt, yewwi-t-id bac pour sensibiliser, ad ttḥadaren iman-nsen ilemẓiyen ɣef. Donc, d wikini i bɣiɣ ad d-nawi, bɣiɣ kan ad d-nuɣal ɣef kra n lexbarat. Iḍelli tella-d yiwet n tmesbanit tameqqrant dagi di temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim tteswira-yakini, aṭas n lɣaci i d-yerzan ɣer tmesbanit-akini, anda imdanen beggnen-d lɣiḍ-nsen u bɣan tamurt-nneɣ ad tqeɛɛed, u ad tgerrez, u ad teddu ar zdat. D acu ilaq ad ibeddel, ad tbeddel amek i tleḥḥu tikli-akini n Lezzayer tura, tḍur iman-is, tḍur lqum-is, tḍur leɛbad-is, tḍur ula d imḍebbren-is, amer d lebɣi ad tbeddel s lɛeclan. Nḥemmel akk tamurt-nneɣ, kul yiwen ilaq ad yesɛu amkan-is, ad yečč aɣrum-is s lɛezza-ines, mačči kul yiwen ad yekkat deg wayeḍ, kul yiwen ad irekkeḍ wayeḍ. Ayakini ilaq ad yeḥbes. Ihi, d ayef i d-tewwi tmesbanit-akini, ilaq ad tbeddel. Akka tleḥḥa akkagi ur tqeɛɛed ara. Akka xas yella laman, meɛna imdanen ur thennan ara. Yella laman d ṣṣeḥ, mi ur thennan ara deg wulawen, ticki ur thennan ara deg wulawen, yuɛer, yuɛer. D ayen issefraḥen iḍelli, timesbaniyin akk i d-yellan di tmurt n Lezzayer, ama wid Lezzayer tamaneɣt, ɛeddant akken iwata, mebla lkerh, mebla taɛdawit, ɛeddant akken ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, ad telḥu akken ilaq, u ma yeddukel wegdud azzayri, ur yezmir ara uɛdaw nniḍen ad d-ikcem gar-aneɣ, ur yezmir ara ad d-iqerreb ar tmurt-nneɣ ma yella tqeɛɛed, ma yella agdud azzayri yeddukel, yeddukel, umbeɛd win tt-iḥekmen, iḥkem-itt, meɛna yeddukel. Dakini, c'est un avis, les brevets professionnels des conducteurs de transport public de voyageurs et marchandises, ad nɛiwed i tikkelt nniḍen, ulɣu-yakini n directeur des transports n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yennan belli il y a le gel de l'application du brevet professionnel des conducteurs de transport public de voyageurs et de marchandises pour l'année 2019. Il y aura une revue à la baisse du prix de la formation. Il y aura une revue des modalités régissant la formation. Et puis, dayakini, u yenna-d belli ayakini i d-décidé teɣlift n les transports, les travaux publics akked les transports. Donc, u amara ad d-tili la grève yettwabnan, ad d-tili azekka, s lazekka, le 24 et 25, voilà. Tagi, c'est une annonce, c'est une annonce n yiwen yebɣa ad yezzenz yiwen l'appartement F3 au rez-de-chaussée, surélevé à la cité de 600 logements EPLF, en face de l'ADE. La cité est dotée d'une aire de jeu en gazon synthétique. L'endroit est calme et agréable à vivre. Si vous êtes intéressé, veuillez me contacter au 06 97 25 41 64. Non sérieux, s'abstenir. Donc, voilà, takini, c'est une annonce i lḥiḍ, temdint n Tizi Uzzu i tt-id-newwi. Ima ad tfid abɛaḍ ad yebɣu ad yaɣ un logement. Donc, yezmer ad yerzu, yezmer ad yessiwel numru-yakini, anda yezmer imahat ad afen amek ara zzenzen ayakini, ad zzenzen, yiwen ad yezzenz, wayeḍ ad yaɣ ttawil-akini i d-yenna dihina. Donc, ur ẓriɣ ara tura, ulac wi d-issawlen, xaṭer tebnam akk ad nexdem tadwilt tameddit. Malheureusement, aql-aɣ nexdem-itt-id takini, nexdem-itt-id taggara di ṣṣebḥit, Allah ɣaleb, parce que yezmer lḥal tameddit ur tt-id-nxeddem ara. D le week-end, donc, yezmer lḥal ur nxeddem ara tadwilt i tmeddit, neɣ ad d-nuɣal imahat, ad d-nuɣal ǧwayed n 9 n yiḍ, anda ad d-nuɣal akkit ɣer wayen d-newwi ass-agi, d wayen izemren ad d-yernu sir tameddit. Donc, sya ar yimir, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Mazal ad nehder ɣef wayakini, ɣef twennaḍt, l'environnement dagi Tizi Uzzu, akka tettwalim amkan-akini yecmet, yecmet s wayakini. Voilà, malheureusement, yecmet s wayakini. Voilà. Dakini les retraités ttɛemmiren lekwaɣeḍ, winat, les certificats de vie, les écrivains publics yettɣiman deg ubrid akini, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, rrif Lactel, aṭas n ikelyanen yellan, u aṭas n lɣaci ur sɛan ara ttawil bac ad arun tibratin, ttruḥun-d ɣur-sen, ttarun tibratin dakini. Ihi, d wakini kan, ar dakini, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad tessiwlem, tzemrem ad tessiwlem ɣer, tzemrem ad aɣ-tessiwlem ɣer l'émission, tzemrem akkagi tura, en direct, tzemrem ad nernu akka ciṭuḥ, mazal aɣ-id waḥed n 8 dqayeq, ma tebɣam ad tessiwlem, c'est le moment, voilà. Ad ken-ǧǧeɣ di lmusiqa. Tzemrem ad tessiwlem akka tura, ma tebɣam ad d-tawim awal, ama ɣef la JSK, ama ɣef inaẓuren-nneɣ, ama ɣef wayen nniḍen, ad ɣ-d-teḥkum tiqsiḍin tiqdimin, tijdidin, aql-aɣ yid-wen, mazal-aɣ ciṭuḥ ad nkemmel yid-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem, mreḥba yis-wen. Ma ulac, attan ɣur-wen lmuziga-agi n YouTube. Voilà. Ma ulac, attan lmuziga sɣur-wen. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, neɣ tzemrem ad d-tettaṣlem yid-neɣ diɣenni tura ula s Skype. Skype, le profil, c'est Kabylie News. Kabylie News point rallin. Voilà. Tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tinim awal-nwen ɣef leqdic i nxeddem, ɣef wayen icudden la JSK akked diɣenni ɣef yidles dakini di temdint n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Tzemrem ad d-tawim ɣef wayen tebɣam diɣenni, merḥba yis-wen. Tanemmirt. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen n wawal, acḥal aya akini tura, yiwen uḥbib-nneɣ di tama n Kanada ur d-iban ara ṣṣut-is, nebda netqelliq fell-as, ur neẓra ma isell-aɣ-id, ur neẓra ma nezɛef-it, neɣ neẓra d acu. Wakini d Meḥmud, nwulef yessawal-d, neḍmeɛ ad ɣ-id-yessiwel, neɣ au moins ad ɣ-id-iceyyeɛ message, d-yini, ncallah, atan i lxir d lehna. Balak yeɛgez kan ad d-yehder, cfiɣ kan ihder-aɣ-id, yenna-d ama lebɣi ad nxeddem yiwet tedwilt di ṣṣbeḥ, tayeḍ tameddit. Malheureusement, balak ur smeḥseɣ ara mliḥ, aṭas tlufa i yi-d-iɣellin f uqerruy-iw bac ad ttjiriɣ akkit, ur ẓriɣ ara acu ɣef wass-nni, ur d-iɛawed ara. Meḥmud, ma tselleḍ-aɣ-id, ceyyeɛ-aɣ-id kan un petit message s Viber, ini-aɣ-id aql-ak di laman, xlaṣ, ad nekkes aqelleq fell-ak. Telliḍ kečči, yella Takfarinas, yella Racid, Zman, c'est des fidèles, tedwilt akini, taggara ḥebsen, ur ẓriɣ ara ma tfuk-asen lhedra, neɣ d nekkni mi tzad lhedra, neɣ zeɛfen fell-aneɣ, win izeɛfen fell-aneɣ, ad s-nini kan surfeɣ, nekkni c'est un travail d'amateur i nxeddem dakini, Nessigi kan ad d-nawi ayen mi nezmer, nebɣa ad nebḍu kra n tlufa, kra n tektiwin yid-wen. On veut se rendre utile. Hata, nekkini d acu i yi-ssazalen i temsal-agi-nni akk i xeddmeɣ i internet, je veux me rendre utile. Hada ma kan, ayen nniḍen zzyada. Bien sûr, ma yella wayen nniḍen, anda ad d-nesfaydi leqder n leɛbad, mreḥba. Ad d-nesfaydi, ad nerbeḥ ciṭuḥ deg idrimen akka pour affronter les difficultés, la gestion, les équipements, aṭas n leḥwayeǧ i d-ssaɣeɣ akka, les équipements, bac pour faire l'émission akini, ça coûte de l'argent, bac ad d-tawiḍ les cartes mémoire, ad d-tafeḍ, ad d-tawiḍ, ad tejjiriḍ aṭas n leḥwayeǧ, ça demande de l'argent, mais maɛlic, nekk xeddmeɣ-t akken ɣef wudem n Rebbi, dans l'utilité, pour faire quelque chose d'utile, on ne regarde pas à la dépense. Donc, d wakini, nniɣ-as, ma yebɣa win nejreḥ s kac ḥaǧa s wawal-nneɣ, ad s-nini surfeɣ, balak neɣleḍ, ma neɣleḍ, ad ɣ-isemmeḥ. Voilà. Tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem ihi s ttawil n Skype, akka tettwalim, le profil c'est Kabylie News. Tzemrem ad tessiwlem s Skype anda tebɣum tilim. Salim, merci mi d-tessawel s ttawil n Skype, iceyyeɛ-aɣ-d un message pour l'ajouter, ur t-walaɣ ara malheureusement, ur rriɣ ara ddehn-iw. Donc, s-nini i Salim, tanemmirt-ik, mi tzemreḍ ad ɣ-d-tessiwleḍ s ttawil n Skype, wa d-tekkiḍ yid-neɣ, wa d-tawiḍ awal ɣef la JSK, ɣef wayen nniḍen. Mreḥba yes-k. Donc, Salim i ɣ-d-iceyyɛen un message dihina. Mazal ur ssineɣ ara ad sselḥuɣ ayen ata k-id-ttawin akini. Notification, mazal ur ssineɣ ad sselḥuɣ Skype-ini bac nezmer ad nehder. Isi ad aɣ-id-issiwel uqbel ayakini. Voilà. Merci pour ce bon travail de ta part de moi. Voilà, ẓriɣ ma s-ak id-iceyyeɛ lmessage-ina, neɣ iḍelli, wala ma ẓriɣ ara. Voilà, waqil iḍelli. Voilà, tanemmirt-ik. Isi ad d-issiwel s ttawil akini. Tanemmirt a Salim. Voilà. Nettkemmil, ad nernu ciṭuḥ lmusiqa, qqim yid-wen, mazal lḥal. Ama iɣerreb, iruḥ ad d-yaweḍ lmeɣreb, ad neɣleq timacinin, ad d-nuɣal mbeɛd ɣur-wen. Llant kra n les images diffusées la JSK ass-akini ɣef wayen d-yellan dinna di Mizrana, ilmend temlilit i d-yellan dinna di Mizrana, des images vraiment icebḥen, tzemrem ad tent-twalim di Facebook, la page n Facebook JSK, ad tt-id-smektiɣ kan, c'est JSK, surfet-iyi dqiqa, dqiqa, surfet-iyi kan dqiqa, ad wen-id-ssuffɣeɣ la page n JSK, qqaren-as facebook.com, bien sûr, /jsk.club.dz. Tagi d la page officielle n JSK, tagini ulac wara ken-ikelxen. Aṭas les pages nniḍen i yeqqaren JSK officiel, et cetera, et cetera. Tigi-nni mačči officiel. Ma tebɣam ad teẓrem ayen yellan officiel vraiment JSK, d la page-akini, jsk.club.dz. Tagini i d la page officielle n JSK, tzemrem ad tt-twalim dihina. Donc, teffeɣ-d la page, la photo-yakini taneggarut i d-xedmen dihina, taywant la JSK. Hata, aṭas n lɣaci i d-yerzan bac ad ẓren Crif Mellal, ad ẓren tarbaɛt akked imḍebbren nniḍen, ladɣa Nassim Ben Abderrahman, akk le DG n la JSK, akk diɣenni Ɛaziz Xyal, donc, i d-yerzan ar dinna. Ɛaziz Xyal d netta i d-ineḍmen akkit tuffɣa-yakini ar tama n Tegzirt, ixdem-itt tqeɛɛed akken iwata, akken i tt-id-nnan ṣṣḥab la JSK. Donc, d takini i d tteswira taneggarut i ɣ-d-fkan ttawil n taywant neɣ la cellule de communication n la JSK, i ixeddmen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ diɣenni i d-tettawi, tettawi-d diɣenni la page Facebook n JSK, ayen yelhan deg-s. C'est une équipe, toute une équipe akkenni i ixeddmen la JSK. Tettawi-d diɣenni ɣef les petites catégories, tettawi-d les vidéos, tettawi-d des photos, des informations ɣef la JSK, d ayen yessefraḥen ɛla kulli ḥal. Voilà, waqila newweḍ-d ar taggara n temlilit-nneɣ, ma tebɣam tura ad nemfaraq, ad d-nuɣal f leǧwahi n 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-ikkin ɣef 9 n yiḍ, ad d-nuɣal ɣer leqdicat nniḍen n la JSK. Donc, voilà, ad ken-ǧǧeɣ s kra n lmusiqa-yakini, lmusiqa n YouTube. Wa d-nemlilet tameddit ɣef 9, ad nexdem waḥed tsaɛet diɣen nniḍen. Voilà, tanemmirt-nwen. Ar tufat ad nuɣal ɣur-wen deg yiḍ akini ɣef lewhi n 9, ma yebɣa. Thank you.